otsige üles! Leia silla! Isa, kui sa tahad, võta see karikas minult ära. Ometi järgu sündi kui minu tahtmine, vaid sinu oma. Palveta palju tahad, Jeesus. Mina võtan võidu oma sõjas Jumala tahtimise vastu. Tema ainsa poja surma läbi. Juudas, miks sa siin oled? Ja miks on sinuga templivahid? Keda te otsite? Jeesus Natsaretlast. No, kes neist on tema? Avita mind, Juudas. Vii lõpule töö, mida alustasime. Anna neile märk. Juudas, kas sa annad inimese poja suudlusega ära? Nii et sina siis oled? Mina olengi see. Me ei lase neil sind ära viia. Pista mõõg tuppe. Eks ma pea jooma sellest karikast, mille isa mulle on andnud? Aga mu isand... Jätke see. Kas te olete nagu teeröövli kallale tulnud mõõkade ja nuiadega? Kui ma olin päevast päeva teie juures pühakojas, siis te ei pannud käsi mu külge. Kuid see on teie tunn ja pimeduse meelevald. Säästakõned kohtu jaoks! Johannes! Maarja! Mis minu pojast küll saab? Mulle sellest. Rääkisin küll, Kris. Vähemalt 3 korda, aga sa ei kuula. Ma võin esitada iga jutuajamise salvestusse, kui te... Robi, ei ole abi vaja. Ema, onu Sten on nii igav. Ta on su onu ja ainult 1 õhtu meie linnas ja ta ootab väga õhtusööki meie juures. Minu arust ei ole see palju palutud. Aga Trummi Kile Vasar mängib täna kontserdi hallis. See on aasta kõige suurem kontsert ja... Ja sul tuleb see vahele jätta. See on täiesti ebaaus! Ei kõnni minema, kui ma sinuga räägin, noormees. Tšau, Kris, mis lahti? Joy, sa ei kujuta ette. Iga kord, kui ma mingit plaane teen, tuleb mu ema millegagi, mis... Christopher Quantum, me räägime sinuga su suhtumisest kohe nüüd ja praegu. Oh, super rahvas! Ei!
leida tema. Mis toimub? Olge tugevad ja vaprad. Ärge kartke ega heitke meelt. Kes seda ütles? Rahu, ema! See on superraamat! See viib meid ajast tagasi! Millest sa räägid? Just kui te oleks seda ennegi teinud. Muidugi! Palju! Alati kui superraamat tahab meile midagi näidata, läheme kohe! Aga tuleme alati turvaliselt tagasi. Pealegi muretsemiseks pole põhjust, sest mina kaitsen teid! Tagasi! Ma hoiatan! Ole tasem X, Robi! Kus me oleme? Mu sensorid näitavad kuupäeva enam kui 30 aastat pärast Kristuse sündi. Asukoht Jerusalem. Kas keegi seletaks mulle, mis siin toimub? Nad vahistasid Jeesuse, Messia. Ma ei usu oma silmi. Jaa, Jeesus on alati õpetanud ainult armastust. Ma ei usu seda siin, et mina siin olen. Oli ka aeg. Nüüd kõik teie. Viime Jeesuse Pilatuse kätte. Tule minuga kaasa. Kähku! Siia poole, ema! Ai! Ema! Ema! Kris! Kus sa oled? Kris! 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 Keda sa otsid? Oma poega. Ta kadus mul ära. Nagu ka minu poeg. Aga mina tean, kus ta on. See mees, kes vahistati, Jeesus, ta on sinu poeg? Jaa. Mina olen Maarja. Miks nad ta vahistasid? Kas sina oled juutide kuningas? Kas sa ütled seda omast peast? Või on teised sulle seda minu kohta öelnud? Sinu oma rahvas ja ülempreestrid on annud su minu kätte. Mis sa oled teinud? Minu kuningriik ei ole sellest maailmast. Sina oled siis ikkagi kuningas? Need on sinu sõnad, et mina olen kuningas. Mina olen selleks sündinud ja selleks tulnud maailma, et ma annaksin tunnistust tõe kohta. Igaüks, kes on tõe seest, kuuleb minu häält. Mis on tõde? Viige ta ära ja piitsutage teda. Kas sa ei tea, et mul on meelevald sind vabaks lasta? Ja mul on meelevald sind risti lüüa? Sinul ei oleks mingit meelevalda minu üle, kui see poleks sulle antud ülalt. Tooge ta välja. Jeruusalemma rahvas!
Kas ma pean teie kuninga risti lööma? Palun, te ei tohi! Löö risti! Löö risti! Meil ei ole kuningat, vaid on keiser! Palun, lõpetage! Ema! Kris! Kas sinuga on kõik korras? Mis neile sisse on läinud? Ma olen süüta selle verest. Küll te näete. Midagi öelnud. Äkki ta ei olegi mu peale enam pahane. Kõnelev raamat. Viista 2000 aastat tagasi teisele poole maakera, kus vihane rahvahulk oleks ta peaaegu ära tallanud. Jaa, mis tal selle vastu ikka olla saab? Sul on õigus. Minuga on kööga. Ema, kas me saaksime hetke rääkida? Ärge muretsege, proua Quantum. Ma olen tema juures. Ema, ma tahan ainult öelda, ma tean, see on tõesti kummaline ja noh, ära muretse. Super raamat viib meid siit ära koju tagasi. Ma luban, meiega ei juhtu midagi. Kris, Maarja kaotab ilmselt oma poja. See on kõige koledam, mis emal võib juhtuda. Ma ei jäta teda nii. Aga ema, ma ei mõelnud seda. Täpselt sama suhtumine nagu enne kodus, Kris. Miks sa küll ei mõtle kellegi teisele peale ise enda? Ema, ma... Johannes, midagi peab ju teha saama. See pole enam meie teha. Jeesus teadis seda ette ja püüdis panna ka meid seda mõistma. Ma lihtsalt ei saanud aru, kuni tänaseni. Me peame minema. See on alanud. Kust ta teab? Ta on tema ema. Johannes! Lõpuks ometi leidsin su. Tema on Maarja Magdalena. Ta on ka Jeesuse sõber. Kus mu poeg on? Nad viisid ta Golgata mäele. Me peame kiirustama. Pilatus käskis, et tema kirjutatud silt pandaks kõigile näha. Mis see silt ütleb?
Seal on heebrea, kreeka ja ladina keeles Jeesus Naatsaretlane, juutide kuningas. Isa, anna neile andeks, sest nad ei tea, mida nad teevad. Ei, ei. Naine, vaata, see on su poeg. Johannes, vaata, see on su ema. Sellest päevast peale kannan ma tema eest hoolt nagu oma ema eest. Mul on janu. Andke talle vett. Mul on hapuks läinud veini. See on lõpetatud. Me oleme siin olnud juba 3 päeva. Miks superraamat meid koju ei vii? Võibolla on veel midagi, mida superraamat meile näidata tahab. Johannes, ma nägin teda. Ta on elus. Elus? Millest räägid? Keda sa nägid? Kuidas see võimalik on? Olge siin. Mida sa täpsemalt nägid? Ma ei saanud und. Läksin hauakambri juurde. Naine, miks sa nutad? Nad on issanda hauast ära viinud. Ja me ei tea, kuhu nad on ta pannud. Miks sa nutad? Keda sa otsid? Isand, kui sina oled ta ära kandnud, siis ütle mulle, kuhu sa ta panid. Ja ma ise toon ta ära. Maaria. Jeesus. Ära puuduta mind. Ma ei ole veel üles isa juurde läinud. Aga mine mu vendade juurde ja ütle neile. Ma lähen üles oma isa ja teie isa ning oma jumala ja teie jumala juurde. Minge ning teatage mu vendadele, et nad läheksid Galileasse. Ja seal saavad ta minna. Maaria! Maaria! Jeesus on üles tõusnud. Hauakamber on tühi. Aastaid oleme tema sõna kuulnud. Nüüd me näeme seda. Sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta oma ainusündinud poja on andnud, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Nüüd ma
mõistan. Aitäh sinu lahkuse eest, Phoebe. Õnnistagu sind issand ja olgu sul ja su pojal hea elu. Kanna ikka oma ema eest hoolt. Kannan. Me peame teised üles otsima. Jaa, räägime neile, mida me oleme näinud. Me oleme kodus, aga... Paistab, et me tulime tagasi täpselt sellese hetke, kui su ema ütles... Ei kõnni minema, kui mina sinuga räägin, noormees. Christopher Quantum. Kris, sinu ema vist ei mäleta midagi. Me räägime sinuga su suhtumisest kohe nüüd ja praegu. Ema, anna andeks. Ma tegin valesti. Ma... Kuidas palun? Ma ei oleks tohtinud üldse nii rääkida. Ma ju tean, kui palju sa minu heaks teed. Aga käitun tihti, nagu ei teaks. Aga viimasel ajal olen hakkanud aru saama, mis tegelikult tähtis on. Nii et, kui sa tahad, et ma sinu ja isaga onu Stanley juurde tuleksin, siis muidugi ma tulen. See on vähim, mida ma teha saan. Oh. No, tore. Nii et ma õpin nüüd natuke koos Joyga, aga ma luban, et tulen õhtu söögile mineku ajaks tagasi. Mis talle küll nüüd sisse on läinud?